Añárar Amir sáb Cék Ataullah sábor hañsé foóñsabar mesej yián. Añára zedún Mogoré ehón goijjúm hoiyí, zedún Mogor loiyaré ekcon loiyum hoiyí, yáto añára de asé muúmikká zedún de asé añárar koum ókkolóre de asé héndilla Kepru dóngor dhálar mazé mari félaiyé. Ar zedún Busi dóngor hári dóddo Rasi dóngor Appaingor mazé zedún koum ókkolóre de asé keidor mazé, Mogor keidor mazé raikké. Ar raikká Kepru, Condi, Mahir yó bout keidi ókkol asé. Héndilla de asé IDP kempor mazé raikká, mazé raikké de asé. Héndilla de asé Mongdur mazé ehón manúic ókkolóre Mongdur thoónottú, ze thoón niki 500 bosór age de itihas asé, thoónor mazé manúic ín asé de. Héndilla manúic ínoré nizeré ehón Mogor keidor mazé IDP kempor mazé golai, hítararé Mogor keidot mazé gorí félaiyé. Ínoré súraiyum buli hoiyaré de asé, zedún espid ókkol hailla bídiyo mutafek diyé, añáráre hínoré de asé, Mogoré ei dibolla de asé, hínoré espid ókkol diyé, ínoré de asé lekáfona habasfona loiyaré. Holy Tarana channel subscribe. Statement ókkol start by start, mani endilla ekkánor no, ekkán ekkán jinícolla ekkán ekkán statement holome hátaiyé de asé, lekíyaré duniyar de asé, zedún de asé dhoóñr manúcor, duniyar mazé zedún de asé dhoóñr dhoóñr manúic ókkol de asé, beci issá hóbor ókkol Twitter ottu sa, Facebook ottu sa, híinor mazé de tweet goríbolla, incáallah aros gorír. Allar toufik loiyaré tuáñra hotá yián fúniyaré yiánoré de asé acá ummed gorír, tuáñra híanor hotá yiánoré maniyaré, incáallah, biiznillah. Tuáñra endilla statement ókkol niyalaibá buli kiyólla, forottú zaiyaré tuáñra ekcon zodi loódde óile, tuáñra kosúr bonomma no forofán, kosúri no thórofán, buijjó? Acá gorí añár hotá óite fare, hotá hoói no zani, tani ki ze buzíle aré buzí. Modde, te modde asé zibá, Al Yakinor de asé zibá, lidar asé, Jeneral Abu Ammar Jununi íbaye ze boyan diyé gotó hailla. Macállah, tabarakallah, kabile kobul. Tarif goríbolla e báiyor de asé honó ekkán giyan nái. Ocimana. Hén boyan uggúa diyé, koumottú de asé, yáni hón de asé, thánda ói gilé de, oinot dile de asé faní, faní de asé, sura boro, faní dile zengila gotgora hengila, gotgora gore de hengila boyan uggúa diyé. Zetaráttu hún asé eriya, ítarattú gotgora foribó. Zodi no gotgora de óite óile, manúic íba añár Rohingyar bútore no hoiyum. Héngila boyan. Ar de asé, Rohingya koumottú yó gotgora foribó. Ar kaferoré de asé zibá hotá hoiyé Mog koumoré, ítarattú yó gotgoraibó. Ítarattú gotgoraibó, kiyólla hún asé de tolla, tarár decólla. Holy Tarana channel subscribe. Tui mane engge hotá, ek hotár zoriya de asé, tarár koumottú tui zagói. Oinor mazé de asé, firin zammar, zammar ó tará. Añára hín asé, añára lidar zibá iye Abu Ammar Jununi ze hailla, yar age yó boyan bout no dene, beggún uggúa tor uggúa. Hoibar honó hók nai, híngila boyan ókkol diyé, toó añára koumottú hún nai. Añárar Mog ókkol, doura Mog ókkol. Ziíne Arkanoré de asé Mogor dec banaibálla cópnot dekíyoré de asé bicí deri lamba thaim óite Ruáingaré Arkanor zominottú hótom gorí félai, ítara Mogor dec banaibálla e hóab íba loiyóre de asé Arkanor zominor maze aijja foijjonto Ruáingaré de asé jenosaid gorér, ítararé bicí cúndor gorí de asé mesej diyé, zendilla gorí diya foittó héndilla gorí diyé, lekin aró age diya foittó. Fúañti fúañti Ruáingar dhaháit ókkolóre yó mesej diyé, bicí betor óiye, bicí bála óiye. Mog iíne, e baáror Mog iíne Ruáingaré jenosaid goijjé, ar muúmikká híine goríbo de, Ruáingaré hókottú maárum goráiye de, e Mog iíne. Deikkó, onorá añára bekkúne zani, Mog iín bana, Mog bagi e party no. Nefiror maze Min Aung Hlaing or fúañti kursir maze boóri de Mog éçe, Dhaktor Aung Min óite cúru gorí, ziín dhai dhoóñr Mog ókkol asé. Éçe ítara kursit boói táki Min Aung Hlaing or fúañti bicí deri óite, fórsot ibá loi, aijja militari kanun óiye lóti, añí uikká no zair. Fórsot bicí lamba thaim loiyóre de asé Ruáingar ítara militari Borma hókumotot diyóre jenosaid goráiye de boói de Mog. Mog ín Arkanor zominor asóli Mog uggúa uddá no. Ataullah rait hotá hoiyé. Ín Arkanor zominor Mog uggúa uddá no. Ín bekkún baár mulukor baárttu goillé de doura Mog ókkol. Ítara ze sópon dekér Arkanoré de asé, Bormálle miliyóre ítara Bormálle gom guwalaiyóre de asé, foóila cúrur maze Ruáingaré hótom gorí félai, Arkanoré ítara moto Bormáttu hári loibólla, hári loiyóre Mogor dec banaibólla, zibá sópon loiyóre goillé, honó dinó kamiyab noóibo de yían Ataullah hoói diyé de. Yían aró agottú hon aiccé. Buijjó né? Lekin uáno hoiyé, beci cúndor óiye yíano, honnán. Asóli Arkani Mog ziín asé, íinoré añára kessú no goijjóm. Añára ítalla age zendilla mili accílam, ehóno mili táikkum. Honó Ruáinga ítarar loi no milibólla no hoibó. Añára ódode híin loi mili táikkum, honó loi ziín Arkanor zominor asóli Mog asé, híin loiyóre añára aijja foijjonto mili táibolla toiyar. Lekin Mog íin no. Baáttu goliyóre Bormálle gom guwalai, Bormár átot loi, aijja Bormálle nomok háram gorí, foóila cúrur maze de asé Ruáingaré hótom goijjé, yar baade Bormálle abbar nomok háram gorí Arkanoré Bormáttu hári loi Mogor dec banaibólla hábot deké de, sópon deké de, yían honó dinó fura noóibo. Ruáingaye fura goittó nodibó yíanoré. Aññí nize goittó, aññí nize goittó nodiyúm yían. Aññí nize uddá nodiyúm. Baáror Mog íinoré honó dinó Arkanoré Mogor dec banaibólla honó dinó fura nodiyúm. Zane zettún así. Ruáinga, asóli Ruáinga ezzon táile uddá Mog íin loiyóre añára fait goijjúm. Honó dinó ítararé Mogor dec banaitó nodiyúm, incáallah, Allar modot loi hoóidde. Hotá yían rait hotá. Fura Ruáinga koumottú yíanor uore ham gorí zaa foribó. Baáror doura Mog híine honó dinó Arkanor zominoré Mogor dec banai nofaré fán, fura Ruáingattú kucíc gorí zaa foribó. Incáallah, yían Allaye kamiyab goráibo. Dekídde Ataullaye hotá yían hoiyé loti, goto hailla loti eçé guruf ot maze dekídde social media maze, hodún Ruáingattú bordac noór. Kiyé? Allar kuduroti endilla ekkán koum añára. Ataullaye Mogoré mecéc yían diyé loti, eçé dekídde hodún Ruáingattú yían bordac noór. Bordac noó óito de Mogottú, doura Mog íinottú. Lekin eçé dekídde Ruáingar munafek ókkolottú yó bordac noór de dekí Ruáingar munafek ókkole de asé guruf maze bout dhoilla bodhoilla galagali gorédde fúnir. Ó báiyain, ó bodda ókkol, ó Ruáinga ókkol. Tuáñra ki Ruáinga noó né? Tuáñra ki Arkanor nosoli koum noó né? Tuáñra añárar maa boinaindóre hondilla gorí zulum goijjé de gorér dehódde noó ni? Hoóñtte loi tin aijja hailla né? 2012-r bout age loti to. Holy Tarana channel subscribe. Moge Ruáingaré genocide goráiye de íba Mog noó né? Mog hottór nomok háram soó. Bormá fúañti kursir maze boóite Bormáttu de asé ítara. Bormáye ki no goré Mogoré, ki baki raikké? Ruáingar hók kán uddú hári loiyóre Mogoré diyé de noó né? Tar baade yó Mogottú de asé, ódode nomok háram gorá foijjé Bormár loi. Aijja Bormár loi goddari gorí decóre Arkanoré alok goríbolla sóponot deké de baáror Mog íine, Mog kola ókkol íine. Íin honó dinó ki tuáñra ítararé furusot íba di faribá? Aññí no diyum. Hás gorí añár nizor hotá hoóir. Honó Ruáingaye no dibó. Báca Mog íinoré Arkanor zominoré Mogor dec banaite honó dinó no dibó. No diyum, incáallah, Allar modot loi. Buijjó né? Tuáñrattú naras ówa no foribó, naumit ówa no foribó, honikare galali gorá no foribó. Ruáinga zodi asól Ruáinga ekzon baki táile uddúa, Mog íinoré Arkanor zominottu añára nelaiyum de, incáallah, Allah. Woktor intezar goró sirif. Mog íin Arkanor zominor maze baáttu gólibolla rasta faiyé de, hotá yad rakís, munafek ókkol. Gólibolla rasta faiyé de, nenibolla ekzon uddúa Mog no faibó, incáallah, biiznillah. Allar modot loi hoóidde. Ziín Arkanor maze góille, ítara sóponot dekér, Arkanoré Mogor dec banaibólla, góli faijjé de Arkanot, nenibolla rasta no faibó hoóidde, woktor intezar gor, ó munafek ókkol, woktor intezar gor. Arkanor zominottú Mog híin dáibolla rasta no faibó de, wokto aibó sai táke. Beci duror wokto aibó, ebbare dhake hañsé. Buijjó, aññí kiyá no zaiyum, hotá yían hámaká hoiyum, munafek ókkolore. Ziín tuáñrattú bordac noór hotá yían. Ítarare hoóidde, Mog ziín dhaháit ókkol, Mog bodmac ókkol ziín góli Ruáingar Arkanoré hári lor, Mogor dec banaibólla sóponot dekér, ítara Arkanor zominot góli faijjé de, nelibolla rasta no faibó hoóidde, dáibolla rasta no faibó hoóidde, wokto íbar intezar goró. Galali gorá no foribó né? Honikare bura bálai hoó no foribó. Sirif woktor intezar goró. Asóli Ruáinga ziín asé, Arkanor zominor meçi fari uiththé de, meçi fari uiththé de Ruáinga ókkol. Ítara honó dinó Mog íinoré furusot íba no dibó, no dibó. Mog íin ekzon uddúa neli no faibó Arkanor zominottú, sai táke. Woktor intezar goró, incáallah, biiznillah. Fura Ruáinga koumoré Allaye toufik ata gorí douk. Añára Mog unor hotá hoóidde no. Arkanor zominor maze ziín age lóti asé, Añára híinoré honódin no hoiyúm, bura bála no hoiyúm. Ítarar loi olode añára lettú gorí Arkanor zominot táikkúm, Momikká yó. Añára ítarar hélaf no. Mog unor hélaf de. Baáttu góliyóre ziíne Ruáingaré ziíne háram gorí félaiyé, Arkanoré Bormá hókumotottú hári loi Mogor dec banaitó sar. Sóppon yían honódin añára fura óito no diyúm. Ruáinga ekzon táile dua, incáallah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde. Buijjó? Eén no buijjó? Mog Arkane, Arkanoré Moge kobza gorí félaiyé, hókumot goríbo de. Kobza gorá ettó boro dhoóñr hotá no. Hókumot gorá óide ham. Ítara zibá sópponot dekér. Arkanor zominor maze kobza goríyore Mogor dec banaibálla saádde. Honódino, incáallah, biiznillah, ói no faribó de, óito no diyúm de añára. Allar modot loi hoóidde, buijjó? Munafek ókkol yá táikko, tuáñrattú nam moito no foribó, galali gorá no foribó. Woktor entezar goró. Mog góille din Arkanottú neeli fare né, Momikká sai táko. Woktor entezar goró. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.